Oh, jet ski mode na, bibi. Asay bang hambog na mo jet ski mode? Tabok na ka, anak, tabok. Sakay na pod mi, guys. Anto na pod mi, guys. Sakay na pod mi. Sakay na po among jet ski, guys. Jet ski mo tani dyan. Ano mo sakay man siya dyan? O Titanic. Ingon siya dyan. Jet ski siya dyan. Diyan mo sakay sa Titanic. Ops, eps, eh. Okay, guys, pungko na po ko, guys. Saan, guys? Hadlok punta, guys. Pungko na po ko, guys. Hadlok ko, guys. Oh, di ko kabarog, hadlok ko, eh. Doon ni magatas, guys. Ops, tabok kami, guys. Guys, kung dito siya matabok, guys. Oh, tanami pantalan. Oops, donggo nag Titanic. Donggo na, guys. Diyan mo naog nag jet ski, guys. Guys, bisa gamay ra siya, guys. So, na. Mura pun siya kana bitong dagko bitong. Pila tanan na mo ya?